nou, Ser Linda la. Alelouya. Zot kone, defwa, fode vremem nou asize e nou reflesi bann kiksoz. Amen. Dan laparol mem, li dir, nou bizin fer enn poz. Nou bizin reflekte e nou bizin rapel bann kiksoz. E kan nou vinn dan prezans Bondie, kan nou vinn rasanble ansam avek nou frer, nou ser, nou bizin pran enn poz, nou get otour de nou. Nou pa tousel. Amen. Bondie inn donn nou bann frer, bann ser. Alelouya. E se matin, get zot bann frer, zot bann ser. Alelouya. Nou pa resanble nou kamarad, me selman nou enn fami. Amen. E se matin, les vreman, kan nou pe loue se matin, les vremem ki li vinn de pli profon de nou leker. Alelouya. Parski Bondie ki nou servi, li enn gran Bondie. Amen. Alelouya. Seki Bondie inn donn nou, li donn nou tou seki nou ete. Li donn nou lavi. E li donn nou lavi eternel. Les vreman nou exprim sa dan so prezans se matin. Alelouya. Nou Bondie, so lamour li gran. Nou Bondie, so lamour li gran. Nou Bondie, so lamour li gran. So lame li geri. So lame li pwisan. Nou Bondie, so lamour li gran. Nou Bondie, so lamour li gran. Nou Bondie, so lamour li gran. So lame li geri. Les nou dir nou Bondie. Nou Bondie, so lamour li gran. Nou Bondie, so lamour li gran. Nou Bondie, so lamour li gran. So lame li geri. So lame, nou sant Ozana, nou sant Ozana. Ozana, nou sant Ozana. Ozana, nou sant Ozana. Ozana, nou ena par, nou Bondie. Nou Bondie, so lamour li gran. Nou Bondie, so lamour li gran. Nou Bondie, so lamour li gran. So lame li geri. Nou Bondie, nou Bondie, so lamour li gran. Nou Bondie, so lamour li gran. Nou Bondie, so lamour li gran. So lame li geri. Nou sant Ozana, nou sant Ozana, Ozana. Ozana, nou sant Ozana, Ozana, nou ena par. Les nou dir mersi pou so lamour. Mersi pou to lamour, mersi pou to lagras, pou tou seki to'nn fer pou mwa. Mersi pou to lamour. Les nou dir li mersi se matin pou tou seki to'nn fer pou mwa. Oh, mersi pou to lamour, pou to lagras, pou tou seki to'nn fer pou mwa. Mersi. Oh, les nou ouver nou leker, nou rekonesan se matin. Oh, mersi. Mersi pou to lamour, pou to lagras, pou tou seki to'nn fer pou mwa. Oh, mersi pou to lamour, pou to lagras, pou tou seki to'nn fer pou mwa. Ankor enn fwa, les nou dir mersi pou to lamour, mersi pou to lagras, pou tou seki to'nn fer pou mwa. Mersi pou to lamour, mersi pou to lagras, pou tou seki to'nn fer pou mwa. Ale, nou Bondie, nou Bondie, so lamour li gran. Nou Bondie, so so lamour li gran. Nou Bondie, so lamour li gran. So lame li geri, so lame, nou Bondie, nou Bondie, so lamour li gran. Nou Bondie, so lamour li gran. Nou Bondie, so lamour li gran. So lame li geri. Nou sant Ozana. Nou sant Ozana, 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 nou sant Ozana, Ozana. Nou ena par dan so leritaz, nou sant Ozana, nou sant Ozana, Ozana, nou sant Ozana. Ozana, nou sant Ozana, Ozana, nou ena par. Lesegner, mersi pou to lamour. Mersi pou to lamour, mersi pou to lagras, pou tou seki to'nn fer pou mwa. Oh, mersi pou to lamour. Oh, mersi pou to lagras, pou tou seki to'nn fer. Oh wi, mersi, mersi pou to lamour, mersi pou to lagras, pou tou seki to'nn fer. Oh wi, nou dir twa mersi pou to lamour, pou to lagras, pou tou seki to'nn. Enn dernie fwa, les nou dir mersi pou to lamour, mersi pou to lagras, pou tou seki to'nn fer pou mwa. Mersi pou to lamour, mersi pou to lagras, pou tou seki to'nn fer pou mwa. Les nou aklam Zezi se matin. Alelouya. Alelouya. Si nou ena enn leker ki toultan pe dir mersi. Amen. Toultan nou ena kiksoz pou dir mersi. Alelouya. Nou pa get nou sitiasion kouma li ete aster la. Me toultan nou trouv enn kiksoz pou dir mersi. Amen. Alelouya. E se matin nou pou kontign loue nou Bondie. Zot dakor? Amen. Alelouya. Ale, tap zot lame se matin. Si prodiz mirak ek bann mervey, ek bann mervey pou akonpagn mwa. Si prodiz mirak ek bann mervey, ek bann mervey pou akonpagn mwa. Seki zame mo finn trouve, seki zame mo finn tande, Bondie finn prepare bann gran kiksoz pou mo lavi. Bondie finn prepare bann gran kiksoz. Ale, si prodiz mirak, si prodiz mirak ek bann mervey, ek bann mervey pou akonpagn mwa. Si prodiz mirak ek bann mervey, ek bann mervey pou akonpagn mwa. Seki zame mo finn trouve, seki zame mo finn tande, Bondie finn prepare bann gran kiksoz pou mo lavi. Bondie finn prepare bann gran kiksoz. Ale, nou sant de tou nou leker, si prodiz, si prodiz mirak ek bann mervey, ek bann mervey pou akonpagn mwa. Si prodiz mirak, les nou krwar ladan se matin. Ek bann mervey. Seki zame mo finn trouve, seki zame mo finn tande, Bondie finn prepare bann gran kiksoz pou mo lavi. Bondie finn prepare bann gran kiksoz. Oh wi, si prodiz mirak, si prodiz mirak ek bann mervey. Ale, krwar ladan se matin. Li pou akonpagn nou. Si prodiz mirak ek bann mervey, ek bann mervey pou akonpagn mwa. Seki zame mo finn trouve, gran kiksoz pou mo lavi, Bondie finn prepare. Bann gran kiksoz, ale seki zame mo finn trouve, seki zame mo finn trouve, seki zame mo finn tann, seki zame, seki zame mo finn trouve, seki zame mo finn, oh wi, seki zame, seki zame mo finn trouve, seki zame mo finn tann, oh wi, seki zame mo finn trouve, seki zame mo finn tande, Bondie finn prepare. Bann gran kiksoz pou mo lavi, Bondie finn prepare. Bann gran kiksoz pou mo lavi, Bondie finn prepare. Bann gran kiksoz, ale tap zot lame se matin, Bondie finn prepare. Bann gran kiksoz pou mo lavi, Bondie finn prepare. Mo pa pe tann zot se matin. Gran kiksoz pou mo, avek batri Lesetdir prepare. Bann gran kiksoz pou mo lavi, Bondie finn prepare. Bann gran kiksoz, pli for ki sa se matin, Bondie finn prepare. Bann gran kiksoz pou mo lavi, Bondie finn prepare. Bann gran kiksoz, ale tous ansam se matin, Bondie finn prepare. Bann gran kiksoz pou mo lavi, Bondie finn prepare. Seki zame, seki zame mo finn trouve, seki zame mo finn tande, Bondie finn prepare. Bann gran kiksoz pou mo lavi. Alelouya. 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 Zot krwar ladan se matin? Pa fer sa zis enn parol ki zot pe sante, hein? Parski mo pe dir zot, nou sant sa. Alelouya. Krwar ladan. Kan nou met lafwa dan nou bann parol, se la ki nou pou trouv kiksoz. Amen. Alelouya. Si dimoun pou dir, "Ayo, twa, ki pou ariv twa?" Ki nou bizin reponn? Bondie finn prepar gran kiksoz pou mwa. Amen. Mo pa kone ki ete, to pa kone ki ete. Bondie kone ki ete. Amen. Alelouya. Saint-Esprit, remplis mo lavi. Saint-Esprit, diriz mo lavi. Mo bizin to prezans, samem ki mo lafors. Saint-Esprit, ranpli mo. Les li vinn nou lapriyer se matin. Saint-Esprit, ranpli mo lavi. Saint-Esprit, diriz mo lavi. Mo bizin to prezans, samem ki mo lafors. Saint-Esprit, ranpli mo lavi. Oh, de tou nou leker nou dir Saint-Esprit. Saint-Esprit, ranpli mo lavi. Oh, nou bizin twa plis ki tou kiksoz, Saint-Esprit. Diriz mo lavi. Mo bizin to prezans, samem ki mo lafors. Saint-Esprit, Sintespri, ranpli mo. Oh, nou bizin to prezans, nou bizin to prezans. Oh wi, Sintespri, nou bizin to prezans. Oh, nou bizin to prezans. Samem ki mo lafors. Sintespri, ranpli mo, oh Sintespri. Sintespri, ranpli mo. Oh wi, nou bizin twa, Sintespri. Sintespri, diriz mo lavi. Nou bizin to prezans, samem ki mo lafors. Sintespri, ranpli mo lavi. Sintespri, Sintespri, ranpli mo lavi. Sintespri, diriz mo lavi. Mo bizin to prezans, samem ki mo lafors. Sintespri, oh, to prezans, to prezans, samem ki mo lafors, to prezans, samem mo rekonfor, to prezans, samem ki mo lafors, to prezans, samem mo, wi, to prezans, to prezans, samem ki mo lafors, to prezans, samem mo rekonfor, to prezans, samem ki mo lafors, to prezans, samem mo rekonfor. Oh wi, Segner, Sintespri. Wi, nou bizin twa plis ki tou kiksoz. Ranpli nou, Sintespri, ranpli nou. Oh wi, se matin, nou parl avek le Sintespri se matin. Les li dir konbien nou bizin li, Sintespri. Oh, yala mani yene, yala mani ye. Oh, Sintespri, ranpli nou, ranpli nou ziska nou deborde, Sintespri. Parski nou bizin twa, to prezans dan nou lavi. To prezans, samem ki mo lafors, to prezans, samem mo rekonfor, to prezans. Les li dir se matin, samem ki mo lafors, to prezans, samem mo rekonfor, to prezans, samem ki mo lafors, to prezans, samem mo rekonfor, to prezans, samem ki mo lafors, to prezans. la voix ce matin. Alléluia, Saint-Esprit. Alléluia. Oh oui, Seigneur, nous bénissons toi, Seigneur. Et ce matin, nous réalisons la présence de Dieu ce matin. Alléluia. Les nou sant sa kantik ki dir, "Pou ador twa, mo viv." Pena personn dot ki pli inportan dan nou lavi. Aleluya. O Sintespri, nou kone to pe azir se matin. To pe anlev bann tristes dan bann leker. Wi, Sintespri. Pou ador twa mo viv, pou ador twa mo viv, mo viv pou ador twa. Oh wi, Segner. Pou ador twa mo viv, pou ador twa mo viv, mo viv pou ador twa. Oh wi, Sintespri. Pou ador twa mo viv, pou ador twa mo viv, mo viv pou ador twa. Oh. Pou ador twa mo viv, pou ador twa mo viv, mo viv pou ador twa. Oh, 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 lame leve, les nou dir, pou ador twa mo viv. Pou ador twa mo viv. Pou ador twa mo viv. Mo viv pou ador twa. Oh, tou nou lavi, li pou twa, Segner. Pou ador twa mo viv. Pou ador twa mo viv, mo viv pou ador twa. Pou ador twa. Pou ador twa mo viv. Pou ador twa mo viv, mo viv pou ador twa. Oh, de tou nou leker, Segner. Pou ador twa mo viv. Pou ador twa mo viv, mo viv pou ador twa. Oh, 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 les nou dir, mo le viv pou twa. Mo le viv pou twa, viv pou twa, viv pou twa. Mo le viv pou twa, viv pou twa. Oh wi, mo le viv pou twa, viv pou twa, viv pou twa. Mo le viv pou twa, viv pou twa. Oh, les nou dir de tou nou leker. Mo le viv pou twa, viv pou twa, viv pou twa. Mo le viv pou twa, viv pou twa. Oh, mo le viv pou twa, viv pou twa, viv pou twa. Mo le viv pou twa. Oh, twa tousel ki pli inportan pou nou. Mo le viv pou twa, viv pou twa, viv pou twa. Oh, nou dir de tou nou leker se matin, mo le viv pou twa. Mo le viv pou twa, viv pou twa, viv pou twa. Mo le viv pou twa. Oh, yerabani endeli, yerabanebe, yorobani eleneni. Oh wi, Segner Zezi, nou le viv pou twa tousel, Segner. Ki nou lavi enn refle de twa, Segner. Nou anvi resanble twa de plis an plis, Zezi. Oh, aleluya. Aleluya, Segner. Wi, nou le viv pou twa, viv pou twa, viv pou twa. Mo le viv pou twa, viv pou twa, viv pou twa. Mo le viv pou twa, viv pou twa. Aleluya. Les nou aklam Zezi se matin. Aleluya. Li merit tou laglwar. Aleluya. Gloire à toi, Seigneur. Voilà, bonzour zot tou. Les nou kontign sante. Je lève mes mains vers le Roi qui vient, nou pou sante. Les nou glorifie le Seigneur. Aleluya. Je lève mes mains vers le Roi qui vient, vers le grand Je suis. Vers le grand Je suis. Je te le dis, tu es celui qui règne dans mon cœur. Je lève mes mains, je lève mes mains, lève mes mains vers le Roi qui vient, vers le grand Je suis. Je te le dis, tu es celui qui règne dans mon cœur. Je ne servirai aucun autre Dieu que toi, Seigneur. Tu es ce que mon cœur désire. Un esprit sans mesure en ton nom. J'offrirai un sacrifice en ton nom, en ton nom. J'offrirai un sacrifice. Je lève mes mains. Je lève mes mains. Je lève mes mains. Vers le Roi qui vient. Vers le Roi qui vient. Vers le grand Je suis. Vers le grand Je suis. Je te le dis. Je te le dis, tu es celui qui règne dans mon cœur. Je lève mes mains vers le Roi qui vient, vers le grand Je suis. Je te le dis, tu es celui qui règne dans mon cœur. Je ne servirai aucun autre Dieu que toi, Seigneur. Tu es ce que mon cœur désire, désire. Un esprit sans mesure en ton nom. J'offrirai présence de Dieu, il y a la paix. Il y a la paix. Dans la présence de Dieu, il y a la joie. Il y a la joie. Dans la présence de Dieu, il y a la guérison. Et je me tiens devant lui avec ma vie. Dans la présence, dans la présence de Dieu, oh oui, il y a la paix. Il y a la paix. Dans la présence de Dieu, il y a la joie. Dans la présence de Dieu, il y a la guérison. Et je me tiens devant lui avec ma vie. Louons le Seigneur. Louons, louons le Seigneur. Alléluia. Louons, louons le Seigneur. Alléluia. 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 Nou aklam le Seigneur. Alléluia. Sois glorifié, Seigneur. Merci, Jésus. Amen. Nou kapav regagn nou plas. Ankor enn fwa, bonzour zot tou. Mo krwar ki zot bien. Zot finn pas enn bonn semenn. Aleluya. Le Seigneur est bon. Alor, les nou ekout laparol de Die se matin. Mo pou kontign dan lamem panse konsernan lonksion di Sintespri, me mo met lanfaz lor kouma lonksion li briz bann zoug. Dakor? Lonksion li detrir bann zoug. Alor, mo demann ou ouver ou Labib dan Ezai, le sapit 10. Me avan mo dir ou le verse ki nou pou lir, nou pou repet ansam sa lapriyer la de tou nou leker par lafwa. Nou repet ansam. Zot repet apre mwa, zot dir: Segner, mo rann twa gras pou to parol. To pou koz avek mwa, pou mo dibien, pou mo progre, pou to instrir mwa dan lazistis. E to parol, li pa pou retourn a twa san zefe. Li pou fer so travay dan mo lavi. Mersi, Segner, to finn raset mwa. To disan, li lor mo lavi. To mem mo protekter, to mem mo boukliye. Mo rann twa gras, mo pe mars dan lasante divinn, mo pe prospere a tou zegar. Nou pe grandi, nou pe miltipliye an nonb, nou pe vinn tre pwisan dan Lil Moris. Segner, tou seki to pou fer, a twa sel swa laglwar. Amen. Ezai, le sapit 10, le verse 27, mo pe lir. Ezai, le sapit 10, le verse 27. Alor, li dir koumsa: En ce jour, ce jour-là, bann frer, bann ser, li mintnan. En ce jour, son fardeau sera ôté de dessus ton épaule, et son joug de dessus ton cou, et la graisse fera éclater le joug. Labib dir nou koumsa, e ce jour, en ce jour, li pe koz bann lepok ki nou pe viv. Son fardeau sera ôté de dessus ton épaule. E Labib dir nou koumsa, et son joug de dessus ton cou, et la graisse fera éclater oubien detrir. Mintnan, se pa lagres sa. Ofe, mersi Segner, dan Darby, li met lonksion ki pou fer eklat le joug oubien detrir le joug. Dakor? Ki pou detrir le joug? Lonksion. Aleluya. E zot kone enn fardo, enn joug, vwala limaz ki mo kapav donn zot, kan bannla, zot servi enn bef lepok lontan pou travay later, pou labour later. Alor, zot pran de bef, zot met ansam, zot met enn joug, ebien, enn dibwa lor likou sa bef la, de sort ki bannla kapav diriz bef la, ebien, dan direksion ki zot anvi amenn li pou kapav travay later. Dakor? E mintnan, bann frer, bann ser, kan Labib pe koz le joug, li pe koz laservitid, lesklavaz e le fardo. Alor, mo pa kone dan ki fason finn kapav ena enn joug lor ou lavi, enn fardo, kot la lediab pe diriz ou, pe amenn ou pou viv dan ladefet, dan latristes, dan langwas, dan bann vis e pasion. Dakor, li parey kouma enn joug lor enn bef. Alor, selwi ki pe travay later, li kapav diriz bef la, ebien, la kot li anvi amenn bef la. Alor, dan le kote spiritiel, enn joug lor ou lavi, li pou fer Satan amenn ou kot la li anvi. Dakor? Amenn ou dan latristes, amenn ou dan lakrint, amenn ou dan bann vis e pasion. Alor, me Labib dir nou koumsa, lonksion, li fer eklat le joug, li anlev le fardo. Eski li pa merveye sa? Alor, bann fardo, bann joug ki lediab inn mete, mo pa kone dan ki fason, me bann frer, bann ser, seki mo anvi ou konpran, ebien, lonksion de Die, li la pou fer eklat le joug, Bondie anvi liber ou. Dakor? Mersi Seigneur. Kan nou lir Labib, bann frer, bann ser, nou trouve ke mem Zezi, kan li koumans so minister, ou pou trouv dan Lik le sapit 4, le verse 18, Zezi, li koumans so minister par set deklarasion, kouma nou kone, linn al dan ledezer, ebien, li finn zene, et cetera, linn pran so batem, linn al dan ledezer, kondwi par Lespri de Die, li finn et tante, et cetera. Li sorti dan ledezer reveti de la puissance du Saint-Esprit, e li rant dan sinagog, e Labib dir nou koumsa, li fer set deklarasion. Dakor? L'Esprit du Seigneur est sur moi parce qu'il m'a oint. Alor, Lespri Bondie lor so lavi pou fer enn travay. Alor, pou anons labonn nouvel, pou liber bann kaptif, pou delivre bann oprime, pou fer bann aveg rekouv lavi. Alor, bann frer, bann ser, zot trouve ki lonksion finn et done pou enn bi. Dakor? Lonksion dan ou lavi, mersi Seigneur, ebien, si ou les li azir, si ou les li manifeste, li pou liber ou de tou bann joug, de tou bann esklavaz ki lediab inn kapav inpoze lor ou lavi. Mo pa kone dan ki fason, me ena enn reel delivrans. Eski zot la mem la? Ena enn vre liberte an Kris. Ena enn vre delivrans, mo dir, an Kris. Se pou sela, mo bann frer, mo bann ser, les sa lonksion la manifeste otan ki bizin. Kouma taler nou pou gete, ou bizin aprann renouvel ou dan lonksion de Die, laprezans de Die, lapwisans de Die, seki nou apel so lonksion. Aleluya. Les li manifeste dan ou lavi, les li opere dan ou lavi e ou pou trouve tou bann joug lor ou lavi, tou bann fardo lor ou lavi. Alor, bann frer, bann ser, li pou et brize par lapwisans di Sintespri. Dayer, kouma mo'nn site, bann frer, bann ser, se verse ki trouv dan Lik, le sapit 4, le verse 18, e Zezi, li koumans so minister, bann frer, bann ser, e li montre nou ke, ebien, Lespri Bondie, li lor li parski li finn et win par le Sintespri pou anons, ebien, labonn nouvel, ebien, pou liber bann oprime, ebien, pou rann lib bann kaptif, et cetera. E nou trouve pli tar, dan le minister de Zezi, li apel 12 disip, e pli tar, li apel 70 ot disip, li donn zot pouvwar pou al liber bann dimoun, pou geri bann dimoun, pou tir zot sou ladominasion de Satan. Eski li pa merveye sa? Aleluya. Bann frer, bann ser, Levanzil, se enn mesaz damour, sa. Dakor? Levanzil, se le mesaz de Die pou limanite, se labonn nouvel. Levanzil ve dir labonn nouvel de Kris. Mersi Seigneur, ki et anonse a limanite pou liber zot de tout lesklavaz. Alor, rapel zot se verse ki dir nou, ebien, nou bizin kone kouma Die finn win di Sintespri de fors Zezi de Nazaret ki ti al de lie an lie, fezan dibien e gerisan tou bann kikenn ki ti sou lanpir de Satan. Eski li pa merveye sa? Levanzil, mo redir, se enn mesaz, pardon, damour. Li enn mesaz ki montre ou ki Die, li kontan ou e li anvi liber ou de tou bann dominasion de Satan. E dayer, nou trouve ke kan Zezi anvway so bann disip pou sas demon, geri lemalad, aport labonn nouvel, e glwar a Die, Zezi dir, "Mo'nn donn zot pouvwar pou zot mars lor tout lapwisans de lennmi, e nanye pa kapav nwir zot." Eski li pa merveye sa? Ena enn reel delivrans, bann frer, bann ser, ena enn reel liberte par la puissance du Saint-Esprit. Napa met ou regar lor bann zoug, lor bann fardo ki petet li ankor lor ou lavi. Met ou regar, fixe ou sur la puissance de Dieu ki kapav liber ou. Eski zot pe konpran mwa la? Mersi Seigneur. Alor, parey kouma Pierre e Jean, zot dir avek, ebien, le boiteux, regarde-nous, regarde-nous. Mersi Seigneur. Napa get to andikap, napa get sitiasion dan ki to ete. Regarde-nous. Aleluya. Mersi Seigneur, parski zot ena kiksoz pou zot donn, ebien, à cet homme. Alor mwa, mo pou dir ou ke regarde à la puissance de Dieu. Regarde seki Bondie, mersi Seigneur, kapav fer par so lonksion, par so pwisans, e rann ou lib de toute captivité, de tou bann, ebien, fardo e zoug ki pe amenn ou, ebien, dan la defet, ki pe anpes ou resevwar les choses de Dieu. Alor, enn zoug, ebien, bann frer, bann ser, li non selman, ebien, li lor, bannla ti servi sa lor likou enn bef pou labour later, me osi li ti et servi pou diriz bef la. Eski zot pe konpran mwa la? Kouma mo'nn explike. Mintnan, bann frer, bann ser, ouver ou Labib dan le Psaume 92, le verset 11, mo pou lir. Le Psaume 92, le verset 11. Alor, nou lir, get ki li dir: « Et tu me donnes la force du buffle. Je suis arrosé avec une huile fraîche. » Eski zot trouv sa dan zot Labib la? Ki Labib dir nou? « To donn mwa lafors di bif. » Zot trouve ki Bondie napa le ki nou feb feb. Ki zot dir? Bondie napa le ki nou feb. Mersi Seigneur. Alor, li pe montre ou enn zanimo ki ena lafors. Mersi Seigneur. E Labib dir nou koumsa: « Je suis arrosé avec une huile fraîche. » Vwala, mersi Seigneur, ena enn lwil frech. Alor, vwala limaz ki mo pe donn ou, ou bizin renouvel ou dan lonksion de Dieu. Sa lonksion ki ou ti ena 4 ans de cela, 5 ans de cela, ebien, bann frer, bann ser, oubien enn mwa de cela, oubien enn semenn de cela, ou bizin renouvel ou ladan. Zot la mem la? Mersi Seigneur. Ena kiksoz ki ou bizin fer pou renouvel ou dan set onksion, pou ki ou kapav, mersi Seigneur, kontign konbat, pou ki ou kapav kontign viv par lafwa, pou ki ou kapav kontign, ebien, pratik laparol de Dieu. Ofet, kouma nou'nn dir dan bann semenn ki'nn pase, san lonksion, ou pa pou kapav fer nanye. Dakor? Ou pa pou kapav fer nanye. Ou pa kapav viv lavi kretien san le Saint-Esprit. Dakor? Enn zour, ti ena enn om, alor, mo dir ti ena enn om, parski li nepli la, li avek Zezi. Alor, se enn om de Dieu, alor, ki apel, mo krwar, Jesse Duplessis, enn zafer koumsa. Alor, le paster Benny Hinn ti ankor zenn alepok. Lerla, li dir avek set om: "Ki mo kapav fer pou fer Bondie plezir?" Lerla, set om de Dieu ki ena gran lexperyans, dir li koumsa: "Pa sey fer Bondie plezir par to prop lafors, to pa pou kapav." Eski zot la mem la? Wi, nou servi nou lafors, me nou lafors li limite. Wi, ou bizin deside. Kisannla kone ena boukou dimoun, zot sinser dan zot desizion, me mank lapwisans pou rann zot for dan sa desizion ki zot finn pran la. Komie dimoun mo kone, zot dir, "Vwala, mo pou arete fer sa." Zot sinser kan zot dir sa. "Mo pou arete fer sa. Mo pou arete koz koumsa. Mo pou arete get sa bann move kiksoz la. Mo pou arete frekant sa kikenn la, parski li pe amenn mwa dan enn move semin." Me malerezman, zot sinser, wi, me san Die, zot pou retourn dan lesklavaz. Malgre ki zot sinser, nou bizin sinser. Nou bizin onet dan nou bann desizion. Me gloire à Dieu, mersi Seigneur, le Saint-Esprit, li la pou ed nou, pou afermi nou, pou donn nou lafors ki bizin, pou kapav tenir lor nou wi. Zot pe konpran mwa la? Pou kapav tenir ferm lor nou desizion ki nou finn pran. Akoz sa, ena boukou kretien, zot pran bann desizion, mo pou zene, mo pou servi Bondie, mo pou parl laparol de Die. Apre, sirtou ki nou'nn tann enn mesaz sir kouma nou bizin temwagn laparol de Die. Apre ki nou finn tann enn mesaz sir kouma nou bizin, mersi Seigneur, mars avek Die, kouma nou bizin fer tel e tel kiksoz. Me bann frer, bann ser, ariv enn moman done, mank sa lafors la dan ou. Dakor? Ou'nn pran enn bon desizion, ou sinser. Akoz sa, Zezi, kouma nou'nn dir, li dir avek so bann disip, "Reste a Zerizalem ziska ki zot resevwar lapwisans dan o." Krwar mwa, bann frer, bann ser, kan Pier pe reponn a Zezi, dan Zan le sapit 21, apartir le verse 15, Zezi dir avek Pier, "Eski to kontan mwa?" Pier ti sinser dan so leker. Li kontan Zezi. Me bann frer, bann ser, pou demontre sa lamour la, Se Lesintespri ki ed ou ladan. Zot pe konpran mwa la? Si nou ti kapav servi Bondie par nou prop lafors oubien mars avek Die par nou prop lafors, nou pa ti bizin Zezi. Akoz sa, bann frer, bann ser, lom, li bizin enn Sover. E glwar a Die, Lesegner dan so bonte, li dir, "Mwa, mo pe ale, me mo pe les zot enn lot kikenn ki parey kouma mwa, se le Konsolater." Li selwi ki pou ed zot, li selwi ki pou soutenir zot, li selwi ki pou fortifie zot. Legliz bizin ariv dan sa nivo kot zot kominion avek Lespri de Die, li aprofondi, li devlope. Lerla ou pa pou per okenn demon, lerla. Ou pa pou per okenn kaptivite. Ou napa pou per okenn pwisans dimal. Ou pou ena enn konviksion dan ou leker, ou pou ena enn lasirans dan ou leker. Eski zot la mem la? Alor, mo finn et aroze avek une huile fraîche. Voilà Dieu, merci Seigneur. An dot mo, li pe montre nou ke nou bizin et renouvle dan lonksion de Die. Zot la mem la? Akoz sa, boukou kretien, zot ena bann souvenir. Hein? Lontan, mo ti pe priye. Me aster la, ebien, bann frer, bann ser, nou bizin pli exele dan nou lamars avek Die. Zot dakor avek mwa? Nou bizin exele. Alor, lontan, ebien, nou ti, ebien, temwagn laparol de Die, nou ti pe priye, et cetera, et cetera. Me mintnan, ki to pe fer? Mark sa lonksion la, mark sa lwil fres la dan to lavi. Eski zot pe konpran mwa la? Kan sa lwil la ti lor to lavi, to ti pe zene, priye, to ti pe temwagn laparol de Die, to ti zele. Me ki'nn arive? Lonksion la finn et etoufe. To pa'nn pran letan ki bizin pou renouvel twa dan set onksion. Ena enn lwil fres ki Die inn rezerve pou sakenn de nou. Si nou res dan so prezans, sa lonksion la, bann frer, bann ser, li pou renouvle dan nou lavi. Ebien, mersi Segner, nou pa pou enn kikenn ki tou sinpleman rakont bann kiksoz di pase, kwaki bann kiksoz di pase ki bon, li bon pou tande. Mersi Segner, momem parfwa mo rakont bann mervey ki Die finn fer dan lepase, me glwar a Die, mersi Segner, mo pena zis enn lavi pase ki bon, me mo ena osi enn prezan ki bon, par lapwisans di Sintespri. Eski zot la mem la? Alor, li tre inportan, ou kapav, nou kapav, ebien, resevwar de Die set lwil fres. E lerla, si zot pou kontign lir, zot pou trouve ke, ebien, li kontanple so bann lennmi. Li get so bann lennmi gagn bate. Eski zot pe konpran mwa la? Se koumsa ki ou pou gagn viktwar. Enn lonksion, enn lwil fres. Ebien, bann frer, bann ser, li pa tris kan nou lir laparol de Die, ena sertin evennman ki tris dan laparol de Die, sirtou kan ou lir dan 2 Samuel, ouver ou Labib dan 2 Samuel, le chapitre 1er, le verset 21. 2 Samuel, le chapitre 1er, le verset 21. Fode pa ou vinn dan enn leta parey. Dakor? Alor, la nou trouv enn chan fineb ki David li konpoze apre lamor di rwa Saül e so bann garson ki'nn mor dan lekonba. E vwala seki David, li enn chan tris, me anmemtan, li finn et ekrir pou servi nou dexanp. Montagne de Guilboa, qu'il n'y ait sur toi ni rosée, ni pluie, ni champ qui donne des prémices pour les offrandes. Car là ont été jetés les boucliers des hérauts, le bouclier de Saül, l'huile a cessé de les oindre. Eski zot trouv sa dan zot Labib? Alelouya. Alor, ena enn montagn ki apel Gilboa. Ki'nn arive lor sa montagn la? Boukliye bann ero finn tonbe. Kifer zot boukliye finn tonbe? Parski delwil inn aret wind zot boukliye, oubien zot lavi. Kouma zot kone, bann frer, bann ser, dan le Nouveau Testament, Labib apel lafwa le bouclier de la foi. Dakor? Le bouclier de la foi. Prenez aussi le bouclier de la foi. Mersi Segner. Lafwa, bann frer, bann ser, se enn lafors extraordiner ki Die finn met dan leker bann kretien. Lafwa, li pa zis enn kiksoz, lafwa, se Die limem. Dakor? Parski Zezi limem loter de lafwa. Limem ki koumans lafwa dan ou leker. Lafwa, li pa enn kiksoz, sa, hein? Lafwa, se enn personn, sa. Dakor? Dan lamezir, si ou anvi vinn for dan lafwa, pas letan avek Lesegner. Les li detin lor ou lavi, kouma nou dir, so prezans. E ou pou ena enn lasirans dan ou leker. Alor, le premie rwa d'Izrael, le rwa Saül, ki'nn resevwar lonksion de la part de Dieu, anvwaye, Dieu finn anvway le profet Samuel pou al oinn, ebien, Saül pou vinn le premie rwa d'Izrael. Li gagn lonksion. O komansman, ebien, de so lavi, ti ena bann gran explwa. Saül ti opere dan lonksion de Dieu, kouma nou ti gete enn dimans, ebien, lakoler de Dieu, Lespri de Dieu sezi li avek enn koler sint, li vink lennmi. Dakor? Alor, bann premie parti de so lavi ti bien zoli. Parey kouma ena boukou kretien, bann premie parti de zot lavi, li bien zoli. Zot zele, zot kontan Zezi, zot lir zot Labib, zot persevere, zot temwagn laparol de Dieu. Kan zot vinn legliz, zot sante avek zot leker. Mersi Segner, me ariv enn moman done, bann frer, bann ser, sa lonksion la, koumsidir, finn et etoufe, zot pa finn pran letan pou renouvel zot dan sa lonksion la. Labib dir nou koumsa, malerezman, bann frer, bann ser, kan zot get le rwa Saül so lavi, li pa ti ena enn kominion avek Dieu. Li pa ti ena enn kominion avek Dieu. Li pa ti kouma le rwa David. Le rwa David ti ena enn kominion avek Dieu. Le rwa David, bann frer, bann ser, li ti ena enn kominion avek Dieu. So leker ti atase avek Dieu. E mem Dieu ti apel le rwa David l'homme selon mon cœur. Me malerezman, li pa ti koumsa pou Saül. So kominion avek Dieu pa ti existe. Ebien, bann frer, bann ser, e apre so lamor, Bondie pa'nn prepar, ebien, lamor pou le rwa Saül. Non, non. Dayer, kan enn kikenn gagn lonksion de Dieu lor so lavi, lonksion permet li pou regne. E se enn lonksion rwayal, ebien, ki Saül finn gagne. Me li pa'nn pran letan pou renouvel li dan set onksion. Vwala le problem, kot li ete. E lerla, Labib dir nou koumsa, apre so lamor, David, li konpoz enn san, e vwala seki li dir, lor montagn de Gilboa, vwala seki inn arive, bann bouklie de bann ero inn tonbe. Kifer bann bouklie de bann ero finn tonbe? Saül, se enn ero. Jonathan, se enn ero. Dakor? Mersi Segner. E seki ti avek David, ou plito avek Saül, se te bann ero. Me malerezman, bann frer, bann ser, zot bouklie finn tonbe. Kifer zot bouklie finn tonbe? Parski lwil finn arete wenn zot. Boukou kikenn inn tonbe dan lafwa. Boukou bann kretien inn tonbe dan lafwa. E fode pa sa i ariv ou. Zot la mem la? Fode pa sa i ariv ou. Fer tou seki ou kone ou bizin fer pou permet sa lonksion la renouvle dan ou lavi, mo frer, mo ser. Fer tou seki ou kone ou bizin fer pou permet sa lonksion la renouvle dan ou lavi. Napa permet, ebien, bann frer, bann ser, ki sa lonksion la, ebien, li diminie dan ou lavi. Se ou ki, ebien, ki kapav examinn oumem pli bien. Parfwa, li vinn vizib dan lavi enn kikenn, ou trouve li vizib, ebien, li finn diminie dan lonksion de Dieu. Parfwa, li vizib par so manier azir, par so manier koze, par so manier rezone. Me bann frer, bann ser, lonksion, an dot mo, li pou amenn ou pou viv par lafwa. Li pou amenn ou, mersi Segner, pou ki ou napa tonbe dan lafwa. Li pou amenn ou pou tenir ferm. Eski zot la mem la? Mersi Segner. Ou kapav konfese mem, mo ena lafwa, mo ena lafwa, me si pena Lespri de Dieu ladan, bann frer, bann ser, nanye pa pou pase, hein? Zot la mem la? Ena boukou dimoun inn konfese, konfese, nanye pa'nn pase. Ou bizin rekonet osi laprezans di Sintespri. Lakonfesion li inportan, mo konfes boukou laparol de Dieu, me osi ou bizin rekonet laprezans di Sintespri. David li dir, Lespri Bondie parl par mwa. Zot la mem la? Parl sou linspirasion di Sintespri. Devlop enn kominion avek le Sintespri. Si to met Lespri de Dieu apar, to konfese, nanye pa pou pase. Avek li, mersi Segner ki to konfes laparol de Dieu. Avek li, mersi Segner ki to amenn to lavi kretien. Avek li, mersi Segner ki to fer bann explwa. Pa san li. Eski zot la mem la? Mersi Segner. Ou pa pou kapav fer sa san li. Eski le Sintespri, ou konn li? Mintnan, mo pa konn tou sur le Sintespri. Mo pe aprann konn li. Mersi Segner. ena boukou ankor pou kone, me mo'nn eksperimant, ebien, sertenn manifestasion dan mo lavi ki'nn ed mwa pou mo kapav persevere e mem servi Lesegner. E mintnan, mo bi, se kontign renouvel mwa ladan. Les li kontign azir, les li kontign manifeste dan mo lavi. Eski zot la mem la? Alelouya. Alor, sa, bann frer, bann ser, li pou tou kretien sa. Tou kretien bizin aprann viv. Aprann, bann frer, bann ser, parski parfwa, get sa, parfwa ou gagn kiksoz de la par de Die, ou gagn kiksoz, Bondie beni ou, ou eksperimant lape, lazwa, me osi, ena enn verse dan Apokalips, li dir nou koumsa, gard bien seki to finn gagne. Napa perdi li. Eski zot pe konpran mwa la? Napa les li et etoufe dan to lavi. Eski apot Pol pa dir avek Timote, ranim le don? Zot la mem la, ranim le don. Pa les sa tengn dan twa. Ranim li. E rapel zot, Timote ti tom dan lakrint, dan laont. Parski bann don ki li finn gagne, finn et etoufe dan so lavi, me apot Pol dir li, ranim le don. Eski zot la mem la? Bann frer, bann ser, si lonksion Bondie li lor ou lavi, ou et ranpli de lonksion de Die, de la prezans di Sintespri, boukou kiksoz ou pou trouv arive dan ou lavi, e lonksion, li atir boukou kiksoz dan ou lavi, mo pe dir, li atir bon kiksoz dan ou lavi. Petet bann kiksoz ki pe lite pou gagne, ou pe lite, et cetera, et cetera, ou pa pe trouv okenn, kouma nou dir, okenn mwayin, okenn sime ouver, kouma nou dir, me bann frer, bann ser, ebien, lonksion, li amenn nou pou regne dan lavi. Lonksion, li kouma enn kouronn lor nou latet. Lonksion, li atir kiksoz dan nou lavi. Mersi, Segner. Alelouya. Alor, napa vinn dan leta parey kouma Saül, lerwa Saül. Ki'nn ariv lerwa Saül? Lonksion finn aret wind so bann bouklie. Lonksion finn aret wind so lavi. E malerezman, bann frer, bann ser, li tonbe dan lekonba. Enn mank donksion de Die dan ou lavi, fas a bann konba, ou pou dan lalit, ebien, les mo dir, pou ena enn labsans de viktwar. Se avek Bondie ki nou triyonfe. Alelouya. Se avek Bondie ki nou gagn viktwar. Ouver ou Labib dan Ezai 40, le verse 31. Ezai, le sapit 40, le verse 31. Mais ceux qui se confient en l'Éternel, kouma nou deza explik se verse, li dir bann kikenn ki atann dan prezans Bondie. Dakor? Ceux qui se confient en l'Éternel renouvellent leur force. Ils prennent le vol comme les aigles. Ils courent et ne se lassent point. Ils marchent et ne se fatiguent point. Lafatig pa pou gagn ou, e ou pa pou arete dan ou lamars avek Die. Me kouma sa pou arive? Ou lafors pou et renouvle, me kouma sa pou arive? Li pou arive, bann frer, bann ser, kan ou atann dan prezans Bondie. Mais ceux qui se confient en l'Éternel renouvellent leur force. Si to konfie twa an Die, to atann dan prezans Bondie. Mo pa pou poz kestion, ebien, eski ou priye toulezour? Ena kretien napa priye toulezour. Li tris. Hein? Mo pa pe poz ou enn kestion pou anbaras ou, oubien pou lev ou lame, non. Me sinpleman, les nou reflesi, bann frer, bann ser. Eski ou lir ou Labib toulezour? Eski ou ena enn letan avek Die toulezour? Hein? Eski ou pas letan avek Lesegner toulezour? Ena zot Labib inn gagn lapousier. Ena zot Labib la, depi ki zot inn aste li, inn gagn 3 an, li ankor nef, kapav revann li lor latab bibliotek. Eski zot la mem la? Me li tris sa, bann frer, bann ser. Zot la mem la? Alor, bann frer, bann ser, ena pa mem kone. Ebien, malgre ki zot konn Lesegner, mo pa pe dir sa pou anbaras ou, mo pe dir sa pou revey ou, pou pran konsians de ou lamars avek Die. Zot pe konpran mwa la? Ou pa kone ki kalite lavenir Bondie inn rezerve pou ou. Si ou ti kone ki kalite lavenir Die ena pou ou, ou pa ti pou les letan perdi. Alor, bann frer, bann ser, mais ceux qui se confient en l'Éternel renouvellent leur force. Ils prennent le vol comme les aigles. Ou pa pou viv kouma enn poul, dakor? Me ou pou anvole kouma enn leg, bien ot. Zot pe konpran mwa la? Mersi Segner. Nou ti kapav donn boukou detay sur Reine Lèg, me li pou retard nou enn tipe dan nou lansegnman. Me tou sinpleman, mo le fer ou konpran ou lafors, li pou et renouvle. Dakor? Mersi Segner. E ki pou ariv ou? Ou pou galoupe e ou pa pou arete. Komie kretien finn arete? E zot pou marse, zot napa pou fatige. La, li pe koz ou lavi spiritiel, ou lamars avek Die. Komie finn arete e finn andormi dan zot lavi spiritiel? Hein? Komie nepli galoupe? Labib dir nou koumsa, galoup avek perseverans dan lakaryer ki Die finn met devan nou. Me komie inn aret galoupe? Komie nepli lor sa parkour de lafwa la? Komie finn arete lor sa parkour de lafwa la? Komie finn arete, ebien, pou kontign dan lavizion de Die? Komie finn arete dan le servis pou Die? Komie finn arete temwagn laparol de Die? Zot inn arete galoup zot lakours de lafwa. Alor, bann frer, bann ser, repran. Ceux qui se confient en l'Éternel, pas letan avek Die. Zot pe konpran mwa la? Donn letan ki bizin avek Lesegner. Alelouya. Mintnan, bann frer, bann ser, lonksion Bondie lor ou lavi pou rann ou danzere anver lediab. Lediab pou trouv ou kouma enn danze. Mo redir, lonksion Bondie, li rann ou danzere pou lediab, ou vinn enn danze pou Satan. Me enn kikenn ki pena lonksion Bondie dan so lavi, oubien ki pa ranpli avek lonksion Bondie, li, li an danze mintnan. Eski zot la mem la? Mintnan, ou an danze. Kan pena lonksion Bondie dan ou lavi, ou dan enn konba dan lemond spiritiel. Eski zot pe konpran mwa la? Li pa parey kouma ou pe mars marse, se pa dan kodan, et cetera, et cetera. Non, bann frer, bann ser, nou dan enn konba. Ou ena enn lennmi ki bien rize. Mo pa pe dir sa pou fer ou gagn per, me tou sinpleman nou bizin lor nou gard. Zezi mem dir, "Veye e priye." Eski zot la mem la? Lavedir nou, fode pa nou dormi, c'est l'heure de vous réveiller enfin du sommeil. Alor, bann frer, bann ser, mo pe rod dir ou par la ke kan ena lonksion Bondie dan ou lavi, laprezans di Sintespri dan ou lavi, ou vinn enn danze, enn menas pou lediab. Krwar mwa, lediab per ou. Me bann frer, bann ser, kan pena laprezans di Sintespri dan ou lavi, enn kretien ki vid, bann frer, bann ser, mintnan ou an danze. Li fasilman pou trouv lediab met bann zoug lor ou lavi, bann fardo lor ou lavi. Alor, bann frer, bann ser, ou pa finn et apele pou viv koumsa, ou. Die mersi, Segner finn apel ou e li kontan ou, li met so Lespri Sin dan ou lavi. Eski zot la mem la? Mersi, Segner. Zot kone Satan, li opoz bann kikenn ki ena lonksion, hein? Anmemtan, ou enn danze. Mintnan, lemo antikris, ki sa ve dir antikris? Parfwa nou tann dir antikris, antikris. Antikris ve dir anti-lonksion. Eski zot la mem la? Anti-lonksion, kont lonksion. Lespri antikris, kont lonksion. Ena bann pwisans ki vini, ki rod tegn lonksion dan ou lavi, ki rod fer ou arete opere dan lonksion, ki rod fer ou tom dan larelizion e latradision. Ena bann pwisans ki vini, bann frer, bann ser, ki fer bann kikenn, bann kretien, tom dan, ebien, larelizion, koumsi dir lavi kretien, li enn form de relizion pou zot. Non, lavi kretien, se enn lavi avek Die. Li pa dimans selman, me enn lavi de toulezour. Eski zot la mem la? Ouver ou Labib, nou rant enn tipe an detay mintnan dan Romin le chapitre 8, le verset 15 jusqu'au verset 17, mo pe lir. Romains le chapitre 8, le verset 15 jusqu'au verset 17. Et vous n'avez point reçu un esprit de servitude pour être encore dans la crainte. Nou pa finn resevwar enn lespri de servitid pou et ankor dan lakrint, mais vous avez reçu un esprit d'adoption par lequel nous crions : Abba, Père. Le verset 16. L'Esprit lui-même rend témoignage à notre esprit que nous sommes enfants de Dieu. Le verset 17. Or, si nous sommes enfants, nous sommes aussi, pardon, nous sommes aussi héritiers, héritiers de Dieu et cohéritiers de Christ, si toutefois nous souffrons avec lui, afin d'être glorifiés avec lui. Eski zot finn trouv sa kelke verse ki nou finn lir la? Nou relir le verset 15. Et vous n'avez point reçu un esprit de servitude. Zot tou dir, mo pa'nn gagn enn lespri ki gard mwa dan lesklavaz. Amen. Alor, nou pa finn resevwar enn lespri de servitid. Li koz trwa lespri. Lespri de servitid, mo lespri e Lespri de Die. Dan sa kelke verse, de verse ki nou finn lir la, li koz Lespri de Die, enn lespri ki apel lespri de servitid, e li koz mo lespri. Parski li dir Lespri rann temwagnaz a mo lespri. E pou sa li dir, nou pa resevwar enn lespri de servitid. Dakor? Alor, bann frer, bann ser, nou pa finn resevwar enn lespri de servitid. Nou finn resevwar lespri d'adopsion. Parfwa nou mal konpran ki ete ladopsion. Nou ti krwar ki Bondie, ebien, inn rod enn kikenn par la, inn adopte li, parski nou, kan nou konpran ladopsion, alor nou dir, vwala, nou'nn al dan enn lie kot ena bann zanfan, nou'nn al adopte enn zanfan, nou'nn fer li vinn nou zanfan, me se pa nou disan ki pe koul dan so lavenn, me se pa sa. Kan li servi lemo adopsion, mersi Segner, li pe rod montre nou, mersi Segner, ki nou ena le plin drwa. Les mo lir li, bann frer, bann ser, dan Parole Vivante. En effet, vous n'avez pas reçu un esprit de servile, vedir enn lespri pou rann ou esklav, servitid. Lespri ki Bondie finn donn zot, li pa transform zot an esklav. Zot tou dir, Lesintespri, li pa transform mwa an esklav. Lesintespri, li pa fer ou vinn esklav. Non, non, non. Lesintespri, li pa, wi, li pou fer ou servi Bondie. Apot Pol dir, nou rann noumem esklav de Zezi. Dakor? Li'nn swazir. Ofe, mersi Segner, se enn bon swa ki apot Pol inn fer. Dakor? Mersi Segner, li pare kouma, mo ti rakont se temwagnaz, mintnan se enn temwagnaz ki vre. Alor, an Amerik, kan lesklavaz ti aboli, alor, ti ena enn zenn fi, a laz de 15 an, bann-la pe vann li dan marse. Avan ki lesklavaz aboli, mo ti bizin dir, lesklavaz pa ti ankor et aboli. Alor, me bann-la pe vann enn zenn fi dan marse desklav. Alor, ou kone kouma lavant li fer, dakor? Met tifi la la, e bann-la met pri lor tifi la, enn kikenn met 100 roupi, lot la dir, "Non, mo met 150 roupi," lot la dir, "Non, mo met 200 roupi." Kikenn ki met pli for, ebien, li gagn tifi la pou li. Ok? Alor, bann-la pe vann tifi la, alor, kom enn esklav. Alor, enn misie vini propoz 100 roupi, lot vini propoz 200, lot vini propoz 300, me dapre zot, valer tifi la, li pa depas 300. Dakor? Me enn lot misie, li vini, li dir, "Mo donn 500 roupi pou sa tifi la." Personn pa oze met enn pri pli for. Dakor? Lerla, tifi la vinn pou li. Lerla, bann frer, bann ser, tifi la get misie la, dir, "Misie la, mo kone ou'nn aste mwa avek enn pri bien for. Me mo demann ou enn zafer, fer mwa enn faver." Dapre ou la, enn esklav, li pena drwa gagn faver. Li pa kapav mem demann enn faver a kikenn ki'nn aste li. Me sa zour la, li'nn demann set om enn faver. Li dir, "Ou kone, pa amenn mwa lwin avek sa landrwa la, parski dan sa landrwa la, ena mo mama, mo papa, mo bann frer, mo bann ser, mo pa le viv lwin avek zot. Mo dakor, ou'nn aste mwa, mo apartenir a ou." Lerla misie la get li, riye, dir, "Mo'nn aste twa pou rann twa lib, pa pou rann twa esklav." Eski zot la mem la? Misie la get li, riye, dir, "Non, mo tifi, mo'nn aste twa pou rann twa lib, pa pou fer twa vinn mo esklav." Alor, konpran sa, bann frer, bann ser. Il est vrai, Bondie finn aste nou pou li, me Die, mersi Segner, li pa rann nou esklav. Non, Bondie, li pena mem, ebien, sa panse la pou gard ou esklav. Ou pa enn esklav de Die. Ou pa enn esklav de bann vis e pasion. Nou rann nou esklav. Kifer? Parski nou'nn dekouver lamour de Die. E lerla, zot kone ki sa tifi la fer? Sa tifi la, li zet li opie de set om. Li dir, "Misie, mo rann mwa enn esklav volonter." Eski zot la mem la? Parski ou pa pou gagn propriyeter koumsa. Zot la mem la? Li dir, "Misie, mo rann mo mem enn esklav volonter, ou pe aste mwa pou rann mwa lib. Mwa, mo vinn ou esklav volonterman." Se koumsa ki'nn pase. Se koumsa ki nou bizin konpran lavi kretien. Zezi finn liber nou de lesklavaz de Satan. Telman nou'nn dekouver labonte e lagrander e lamour de Zezi, mintnan nou rann noumem enn esklav volonter. Fode pa pou enn kretien, li enn lalit pou li obeir Bondie. Nou bizin, pou nou, se enn lazwa obeir Bondie. N'est-ce pas vrai? Nou rann noumem obeisan a Die. Si ou dekouver reelman lamour Bondie pou ou, seki li'nn akonplir pou ou, seki li'nn fer pou ou, bann frer, bann ser, pa pou ena okenn rezistans dan ou leker anver Die. Parfwa, nou reziste Bondie. Die dir nou fer sa, nou reziste li. Me ou pa ankor ariv dekouver kifer li pe dir ou fer sa, se pou ou dibien. Nou, nou ena tandans pou krwar ki Bondie pe anlev kiksoz dan nou lavi. Ou kone, frer, kan mo vinn legliz, Bondie pou dir mwa pa fer sa, pa fer sa, pa fer sa. Li pe dir sa pou to dibien. Zot la mem la? Tou seki Bondie dir nou, li dir nou sa pou nou dibien. Eski zot pe konpran mwa la? E mintnan, kan ou dekouver so grander, so bonte, bann frer, bann ser, ou pa ti pou kapav gagn lesiel par oumem. Nou ti destine pou al dan lanfer. Ou kone ki ete lanfer? Parfwa, nou pena, mo pa kone, kan mo lir Labib, bann frer, bann ser, mo pa selman lir li, me li vinn enn imaz dan mo panse, kan mo lir Labib. Lesintespri, li rann li, koumsi dir, imaze dan nou panse kan nou lir Labib. Se sa Lesintespri, so travay sa, bann frer, bann ser. Li'nn vini pou ed ou, li'nn vini pou revel ou laparol de Die. Eski zot la mem la? Li rann parol la imaze. Koumadir ou pe trouv senn la, koumadir ou pe trouv kiksoz la. Ok? Alor, bann frer, bann ser, kan Labib koz lanfer, fode pa ki ou trouv zis inn mark lanfer la, ebien, non, bann frer, bann ser, li plis ki sa. Labib koz enn lie, enn landrwa kot ena enn soufrans eternel. Si enn kikenn pe soufer lor later, li gagn sertenn soulazman par konprime, pikir ki bann la donn li, etsetera, etsetera. Li gagn ti soulazman, me dan lanfer pena soulazman. Ena enn soufrans pou leternite kontiniel. Li pa enn soufrans, enn ti moman ou gagn poz, lerla soufrans la rekoumanse. Non, enn soufrans kontiniel dan lavi bann dimoun. Eski zot la mem la? Ou pa realize parfwa ki kalite gras Bondie inn fer ou pou konn so Garson Zezi. Akoz sa, ou pa kapav tret sa lagras la anvin. Labib dir nou kouma nou pou et sove si nou negliz enn si gran sali, enn si gran gras ki Die finn akord nou? Kouma ou pe tret seki Zezi inn ofer ou lor lakrwa? Kouma ou pe tret so sakrifis? Eski zot pe konpran mwa la? Li tre inportan sela. Alor, nou retourn lor parol vivan. Se verse ki nou finn lir dan Romin, le sapit 8 e le verse 15, 16. Dan parol vivan, li dir koumsa, "En effet, nou pa finn resevwar enn lespri ki rann nou esklav." Dakor? Me nou finn resevwar enn lespri, mersi Segner, ki liber nou e ki transform nou. Dakor? Lespri ki Bondie finn donn nou, li pa transform nou an esklavaz, li pa amenn nou sou la dominasion de lakrint, me li introdir nou de plin drwa dan lafami de Die. Samem ki apel lespri d'adopsion. Li donn nou full, plin drwa dan lafami de Die. Eski li pa merveye sa? Vwala seki Lesintespri li fer. Lesintespri, bann frer, bann ser, vwala so travay. Se pa ki li gard ou dan lesklavaz. Non, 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 non. Deza ou lavi ti dir san Zezi. Ti dan lesklavaz. Me mintnan li rerann ou esklav ankor? Non, li liber ou. Mersi Segner. E li introdir ou de plin drwa, pardon, dan lafami de Die. Alor, kouma mo'nn dir, li pa transform ou an esklav, dakor? Li pa amenn ou sou la dominasion de lakrint, me li amenn ou pou viv de plin drwa. Akoz samem nou kapav kriye Abba Papa. Ou kone ki apel Abba Papa? Papa seri. Eski zot la mem la? Ou kapav may Bondie, ou dir Papa seri. Ou lespri bizin may Bondie, bann frer, bann ser. Kan ou pe ador Bondie, alor, kouma sa pase dan ou lavi? Mersi Segner. Bann moman dan mo lavi, bann moman de louanz, d'adorasion e parfwa dan mo kominion avek Die, koumadir mo pe may, mo lespri pe may Zezi. E mo dir li mersi. Mo apresie, mo kontan li. Eski zot la mem la? Se sa seki Lesintespri li fer dan lavi enn kretien. Eski zot pe konpran mwa la? Li pa rann nou esklav ditou. Li liber nou. Nou ena plin drwa. Akoz samem li dir nou, nou kapav vinn devan le trone de la gras avek asirans, pa avek ezitasion. Mo kapav apros de mo Papa avek asirans. Bann frer, bann ser, les Lesintespri, ebien, ouver ou lizie lor la. Zot la mem la? Mersi Segner. Afin ki tou bann zoug lor ou lavi, Tou bann lespri lesklavaz ki pe rann ou esklav, li brize lor ou lavi dan le nom de Jésus. Zot bizin konpran ki Lesintespri, li opoz a tou bann kalite esklavaz ki kapav ena. Lesintespri, li opoz a sa. Li pa dakor. Eski zot la mem la? Dayer, li dir nou koumsa, li pa introdir nou dan lesklavaz, oubien li pa transform nou an esklav. Li pa amenn nou sou ladominasion de lakrint. Ou konn enn esklav, li viv dan lakrint? Hein? Parski enn esklav, li pa konn so demin. Zordi, li kapav dan sa lakaz la, demin, li trouv li dan lot lakaz. Zordi, li kapav pe fer louvraz, demin, li kapav mor. Zot pe konpran, sirtou si li gagn enn met, ebien, ki kolerik, alor, ki, ebien, ena enn move karakter, li kapav tap esklav la enn kout dibwa, li mor. Li viv dan lakrint kontinielman, enn esklav. Me Labib dir nou, Lesintespri, li pa amenn nou, li pa transform nou an esklav e li pa amenn nou sou ladominasion de lakrint. Bondie, mersi Segner, napa le ki ou viv dan lakrint. Non, bann frer, bann ser. Eski zot la mem la? Ou ena 100% drwa dan lafami de Die. Eski li pa merveye sa? Akoz sa nou kriye, Abba Papa, Papa chéri. Zot la mem la? Vwala dan ki relasion, vwala dan ki kominion Lesintespri amenn ou, ebien, pou ou viv. Mersi Segner. Akoz sa, ou bizin devlop enn kominion avek Lespri de Die. Alor, tout sort desklavaz ki kapav existe, Lesintespri opoz a sa. Dayer, kouma mo finn sit le verse ki trouv dan Actes des Apôtres, le chapitre 10, le verset 38, « Vous savez comment Dieu a oint du Saint-Esprit et de force Jésus de Nazareth qui allait de lieu en lieu, faisant du bien. » Lonksion de Die, li permet nou pou fer lebien e gerisan tou bann kikenn ki ti sou lanpir, ladominasion de Satan. Eski li pa merveye sa? Gloire à Dieu. Merci Seigneur. Dans 2 Corinthiens, le chapitre 3, le verset 16, nou ouver nou Labib dan 2 Corinthiens, le chapitre 3, le verset 16. Mais lorsque les cœurs se convertissent au Seigneur, le voile est ôté. Nou kontigne, le verset 17. Or, le Seigneur, c'est l'Esprit, et là où est l'Esprit du Seigneur, oubien la kot Lesintespri li Segner, vwala seki ena, laliberte. Le verset 18. Nous tous qui, le visage découvert, contemplons comme dans un miroir la gloire du Seigneur, nous sommes transformés en la même image de gloire en gloire comme par le Seigneur l'Esprit. Labib dir nou Lesintespri, li transform nou. Mersi Segner. Kan nou lir lavi de Zezi, eski Zezi ti esklav de sertenn soz? Non. Dayer, li dir, le prince de ce monde pe vini, me li pena nanye ar mwa. Zot la mem la? Mersi Segner. Mo redir, kan Zezi ti lor later, li pa ti esklav de nanye, hein? Dakor? Li pa ti esklav de bann menas, li pa ti sikonbe a bann menas, li pa ti, non, non, mem ena tanpet, sa pa efrey li. Gloire à Dieu. E Labib dir nou koumsa, Zezi ti kontrol lesoz, mem bann tanpet, mem bann sitiasion difisil, nanye pa ti efrey li. N'est-ce pas vrai? E Labib dir nou, Lesintespri, li transform nou de gloire en gloire en la même image de Christ. Dakor? Fer koumadir ou pe travay dan enn lizinn ki koud semiz. Dakor? Me avan ou koud semiz, oubien les nou dir ou fer bann meb, ou aranz sez, sofa. Dakor? Le propriyeter, li vini, li donn ou enn sample, enn model. Li dir, "Vwala, to fer tou bann sofa, tou bann sez ki to ena pou fer, to fer li dan sa fason la." Zot pe konpran mwa la? Alor, ki ou devwar ou? Ou fer sez la dan sa fason ki le propriyeter, le patron finn demann ou fer. Zot la mem la? Ou travay dan lizinn semiz, ok? Le patron dir ou, "Vwala, ena enn sample la, ena enn semiz la, alor koud li dan sa fason la, li bizin koumsa, bizin ena tan bouton, et cetera, et cetera." Mintnan, si ou fer enn rob desam ar sa, ou pa pou deor dan travay? Hein? Si ou fer enn choli avek sa, hein? Ou pa kone mwa, enn blouz, et cetera, et cetera. Alor, ou pou deor dan travay, patron la pou dir ou non. Me bann frer, bann ser, Zezi se nou model. Vwala dan ki fason Lesintespri li travay nou lavi pou ki nou kapav viv kouma li, li'nn viv. Eski zot pe konpran mwa la? Si nou konpran sa, bann frer, bann ser, ou ena enn model devan ou, se Zezi. Ou ena enn model. Bondie pa'nn dir ou mars avek li kouma ou le. Non, li'nn donn ou enn model. Dakor? Li'nn donn ou, Ebien, enn model, se Zezi. Labib pa dir nou mars dan mem pa ki li, li'nn marse, mars dan lasarite, mars lor so bann tras. Alor, ou ena enn model, ou, mo ena enn model, ou ena enn model. Nou bizin get enn tipe ki Zezi ti pou fer dan sa sirkonstans la, dan sa sitiasion la. Koz avek Lespri de Die. Mersi Segner, to amenn mwa pou viv kouma Zezi. Ebien, mersi Segner, ebien, finn viv, se mo model. Li transform nou de gloire en gloire. Mersi Segner, en la même image. Dakor? Nou relir li, nous tous qui le visage découvert, contemplons comme dans un miroir la gloire du Seigneur. Ou bizin kontanple la gloire de Dieu. Plonge au regard dans le miroir de Dieu, so parol. Mersi Segner. E la bien nou, le Saint-Esprit ki li pou fer, li pou transform nou en la même image de gloire en gloire. Ou lespri, li reflekte Zezi. Me ou lam, seki ou reflekte dan ou lespri, li bizin osi reflekte dan ou lam. Me dan lamezir ki ou plonz ou regar dan le Segner, dan lamezir ki ou kontanple so laglwar, vwala seki Lespri de Die li pou fer, li pou transform ou, dakor, en la même image de Christ. Eski zot la mem la? Napa rod sanz ou par oumem. Mersi Segner, ou pa pou kapav. Sinpleman, ou bizin pran enn desizion, wi. Me apre ki ou fini pran enn desizion, kont lor so Lespri Sin. Li, li pou fer seki bizin fer dan ou lavi, si ou aprann devlop tou sinpleman enn kominion avek li. Eski zot la mem la? E Labib dir nou koumsa, nou retourn dan Romains le chapitre 8, nou relir le verset 15, 16, Romains le chapitre 8, le verset 15 et 16. Alor, nou trouve ke le Saint-Esprit, li pa enn lespri ki rann nou esklav, dakor? Li pa transform nou an esklavaz. Li pa amenn nou sou la dominasion de la krint. Li introdwir nou de plin drwa dan la fami de Die. Ok? Ou mark sa lasirans la, ou les li donn ou set asirans. Li pou donn ou set asirans. Alor, nou pa finn resevwar enn lespri de servitid pou et ankor dan lakrint, dakor? Mais vous avez reçu un esprit d'adoption par lequel nous crions Abba, Père. Le verset 16. Et l'Esprit lui-même rend témoignage. Zot tou dir, le Saint-Esprit rann temwagnaz. Le Saint-Esprit limem, li rann temwagnaz. Limem, li fer sa travay la. Li rann temwagnaz à notre esprit. La, li koz nou lespri. Li rann temwagnaz dan mo lespri, mo finn vinn enn anfan de Die. Dakor? Li donn mwa bann prev. Rann temwagnaz ve dir prodwir bann prev. Dakor? Kan kikenn pe rann temwagnaz, li koze. Kan enn kikenn pe rann temwagnaz, li donn bann prev. N'est-ce pas vrai? Alor, le Saint-Esprit, li donn mwa bann prev. Li rann temwagnaz a mo lespri. Li koz a mo lespri ki mo'nn vinn enn anfan de Die. An dot mo, le Saint-Esprit, li delivre mwa enn mesaz. Eski li pa merveye sa? Li delivre mwa enn mesaz apiye par bann prev ki mintnan, mo enn anfan de Die, mo pa enn esklav. Eski zot la mem la? Mersi Segner. Si ou les li travay dan ou lavi, li pou koz dan ou leker. Si ou les li travay dan ou lavi, li pou rann temwagnaz an ou. Si ou les li travay dan ou lavi, bann frer, bann ser, li pou aport bann prev, li pou koz ar ou, li pou donn ou enn temwagnaz, li pou delivre ou enn mesaz. Ki mesaz le Saint-Esprit ena pou ou? To enn kikenn geri, to enn kikenn plis ke vinker, to enn kikenn ki pe prospere à tous égards, parski Zezi inn mor pou twa lor lakrwa di Kalver. Li pou delivre twa enn mesaz, kouma to bizin viv to lavi kouma enn anfan de Die, dan laliberte ki Kris finn akord twa. E Labib dir nou koumsa, si to finn et libere, napa les twa de nouvo rerant dan bann, ebien, sistem desklavaz. Napa remet twa sou laservitid. Dakor? Ena bann kikenn, apre ki Lesegner finn delivre zot, zot retom dan laservitid ankor. Zot revinn esklav de bann kiksoz ki zot inn abandone dan lepase. Bondie napa le sa dan to lavi. Ena enn sime sorti pou sa. Si to aprann les le Saint-Esprit azir dan to lavi, li pou azir. Zot la mem la? Mersi Segner. Li pou liber twa de lesklavaz. Mersi Segner. Eski li pa merveye sa? Lonksion, li detrir bann zoug. Alelouya. Ou pa bizin, mersi Segner, dirize par Satan. Satan fer twa gagn per. Gagn per, to gagn per. Pran traka ta, to pran traka. Viv dan laenn. Se sa ki lediab li fer. Hein? Hein? Viv dan konvwatiz, li diriz to lavi. Fode pa li koumsa. To pa sou so zouk, twa. Ena enn kikenn linn peye pou gagn twa, se Zezi. Linn raset twa, Labib dir nou koumsa, a enn gran pri, par so sakrifis lor lakrwa. Nou pa sipoze mars lor lord Satan, bann frer, bann ser. Ou ena Lespri de Die, mersi Segner ki rann ou lib, oubien ki liber ou de tou bann lanpriz de Satan. Eski zot pe konpran mwa la? To mars lor lord Satan? Non. Pa pou mars lor to lord. Pran traka? Non. Mintnan, ou pou kapav dir sa non la avek lonksion de Die. Zezi dir, mo sas demon par le Sintespri. San le Sintespri, ebien, to non vinn wi. Malgre to pe dir non mem, to vinn esklav. Me non, bann frer, bann ser, avek le Sintespri, to non res non. E Satan oblize ploy bagaz, li ale. Zot la mem la? Li oblize retir li, li ale. Eski zot pe konpran mwa la? Mersi Segner. Eski li pa merveye sa, bann frer, bann ser? Alor, si ena bann zouk lor ou lavi, si ena bann fardo lor ou lavi, ou kapav trouv sa et anleve. Napa kontign viv sou bann zouk, sou bann fardo, dan lesklavaz. Non, bann frer, bann ser, ou finn resevwar Lespri de Die. Lespri de Die limem, li rann temwagnaz dan ou leker, li aport ou bann prev, li donn ou bann revelasion, li fer ou konpran seki Zezi finn fer pou ou lor lakrwa di Kalver, li afermi ou dan laverite de laparol de Die, li rapel ou tou seki Zezi finn dir, li kondir ou dan tout laverite. Sa se le travay ki Lespri de Die li fer, li revel ou tou seki Zezi finn donn ou par so lagras. Eski li pa merveye sa? Li rann lavi dan ou lekor mortel, li liber ou de tout sort de kondanasion, li liber ou de lalwa di pese e de lamor. Eski li pa merveye sa, bann frer, bann ser? Ou lekor inn vinn so tanp e li abit an ou. Pa pou kelke tan. Li pa'nn vinn pas vakans. Zot la mem la? Ou al dan lotel, ou al fer de, trwa zour, ou al pas enn wikenn. Li pa'nn vinn pas enn wikenn avek ou. Li'nn vinn avek ou, zame li pou deles ou, zame li pou abandonn ou. Eski zot la mem la? Alor, le Sintespri inn vini, non, bann frer, bann ser, li'nn vini pou res avek twa. Mersi Segner. Pa'nn vini pou fer enn wikenn. Mo al fer enn wikenn, frer. Mo pe al fer enn wikenn kot fami, enn wikenn dan lotel, enn wikenn, mo pe al pas vakans lil Rodrig, et cetera, et cetera. Ki vinn pas vakans avek twa? Non! Li pa'nn vinn pas vakans avek twa. To ena li 24 lor 24. Eski zot la mem la? Mersi Segner. E vi ki to ena li 24 lor 24, li kapav ed twa dan tou le domenn de to lavi. Eski zot pe konpran mwa la? Mersi Segner. Alor, bann frer, bann ser, avan mo termine, sa lekor la, li pa enn rezidan pou bann demon. Non, bann frer, bann ser. Bondie zame inn planifie pou ki lom li et inflianse par bann lespri move. Zame Bondie inn planifie sa. Eski zot la mem la? Bann demon, zot kriel. Zot pena pitie. Zot vini pou egorze, pou detrir. Zot pe konpran mwa la? Fode pa ou toler enn lespri move dan ou lavi. Non, bann frer, bann ser. Oubien si ou fer bann drol drol rev. Parfwa, ou reve, mo pa kone mwa, si ou enn om, ou reve, ebien, ki enn madam pe vinn avek ou, ou kontan sa rev la. Fer atansion. Eski zot la mem la? Ou pa toler sa bann zafer la, se bann demon. Zot bi, se pou touy ou, se pou detrir ou. Ou sas zot dan le nom de Jésus. Zot la mem la? Ou sas zot dan le nom de Jésus. Ou met zot deor. Aleluya. Napa kontan okenn de so bann travay. Satan pa kontan ou, li, en? Zot pe konpran mwa la? Diab pa kontan ou. Ki ou krwar li kontan ou? Li ena tou sinpleman laenn pou ou. Dayer, li pena lamour mem, li. Ou krwar Satan ena lamour? Pena lamour, zero lamour. Lamour, se Dieu. Dieu est amour. Savedir nou, koumsa, le Sintespri inn devers lamour de Dieu dan nou leker par le Sintespri. Lespri damour. Dan lanfer, pena lamour, en? Pena pitie dan lanfer, ki ou krwar ou? Satan pou dir, "E ta, li pe soufer, ta. Demon entel, al donn li enn tipe delo, li bwar." Pena sa laba. San pitie. Eski zot la mem la? Parfwa, kan nou trouv bann krim, bann lager ki arive dan se mond ki nou pe viv, bann dimoun touye san pitie, se enn karakter de Satan ki pe manifeste la. Eski zot la mem la? Pena pitie. Bann frer, bann ser, mersi Segner, me le royaume de Dieu, se pa le manze, le bwar. Le royaume de Dieu, se lazistis, lape, lazwa par le Sintespri. nou kapav kontign azoute, lamour par le Saint-Esprit. C'est ça le royaume de Dieu. Tou dimoun ki'nn rankontre Zezi, mersi Segner, si reelman ou'nn rankontre Zezi, si reelman ou finn ne de nouvo, mersi Segner, bann premie kiksoz ki ou dekouver, ou dekouver lamour e lape de Die e lazwa di Segner. Zot la mem la? Ou santi ou et eme, aksepte par Die. Eski li pa merveye sa? Mersi Segner. Ou santi ou koumsi dir ena enn lape ki ou pa kapav explike, hein, me li dan ou leker. Ou santi ou ena enn lazwa, pa parski ou'nn gagn enn loto nef, me parski ena enn kikenn ki'nn rant dan ou leker, se Zezi. Zot la mem la? Mersi Segner. Ou kone kan kikenn rant dan ou leker, ou kone kan kiksoz inn rant dan ou leker. Mersi Segner, ou kone, gloire à Dieu, ou pa kapav. Mersi, parfwa li vinn inexplikab. Ou pa kapav explike lamour Bondie, kouma ou pou al explik sa? Hein? Dimoun la bizin fer lexperyans, nou kapav donn ou sertin detay e priye pou ou. Se le Saint-Esprit ki amenn ou pou viv avek set amour. Dakor? Labib koz lamour ki infiniman gran. Kouma ou pou al explik enn kiksoz ki infiniman gran? Labib koz lape ki sirpas nou lintelizans. Kouma ou pou al explik kiksoz ki depas nou konpreansion, nou lintelizans? Li tou sinpleman, ou bizin aprann viv li, ou bizin aprann experimant li, ou bizin aprann, mersi Segner, ebien, les li manifeste dan ou lavi par la puissance du Saint-Esprit, dans le nom de Jésus. Eski zot la mem la? Mo bann frer, mo bann ser, napa viv dan lesklavaz. Ou pa enn esklav, ou. Ena enn kikenn inn peye. Mersi Segner. Parey kouma mo'nn donn ou, ebien, sa zistwar la, me se enn verite sa, hein? Kot set om, li rachet set fi, ou plito li pey enn pri pou gagn sa tifi la, pou rann li lib. Mersi Segner. Vwala seki Zezi inn fer pou ou. Li'nn peye. Gloire à Dieu. Akoz sa, li ilegal kan ou enn esklav. Akoz sa, apot, pardon, Salomon dir, mo pa gagn konpran. Dan Eklezias, li dir sa, mo pa gagn konpran kouma bann esklav, zot pe ale lor enn seval, e kouma bann prins pe marse kouma bann esklav. Li dir, mo pa konpran sa. Mo pa konpran sa. Enn prins, li bizin lor enn seval. Enn esklav, li marse anba kouma enn esklav. Li dir la, li alanver la. Ebien, enn esklav lor enn seval e enn prins pe marse kouma enn esklav, li napa bon ditou. Eski zot pe konpran mwa la? Mersi Segner. Mo redir, ou pa enn esklav di diab. Non. Alelouya. Akoz sa, li ilegal. Li pa drwat divan Bondie. Hein? Li napa drwat divan Bondie. Akoz sa, mo pou demann ou, regard lalwa di siel. Si enn kikenn fer ou dominer lor later, bann frer, bann ser, ena lalwa pou defann ou. Me gloire à Dieu, nou ena lalwa de nou Bondie. Nou ena so parol. Nou ena so disan ki'nn verse pou nou. Akoz sa, li dir nou dan Apokalips, le chapitre 12, nou vink lakizater par disan Zezi. To pena drwa akiz nou. To pena drwa gard nou dan tel, tel kiksoz. Non, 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 nou vink to bann akizasion. Nou vink mem lakizater par le sang de Jésus. Eski li pa merveye sa? E Labib dir nou koumsa, maintenant, pena okenn kondanasion pou ceux qui sont en Jésus-Christ. Fode pa dan ou panse, ou dir, "Be, toutlong mo lavi, mo pou viv ladan." Non! Ena enn sime sorti pou twa. Ena enn pri finn et peye pou twa. Ena disan ki'nn verse pou twa. C'est le sang de Jésus. Alelouya. Mo bann frer, mo bann ser, ou pa enn esklav, ou. Zot la mem la? Ou pa finn fer pou et dan lakaptivite. Fode pa ou port bann fardo, bann zoug, ou trouv ou sou enn zoug, lediab pe kondir ou. Non, bann frer, bann ser, li pe kondir ou dan so travay. Non, bann frer, bann ser, ou enn kikenn libere. Les l'onction de Dieu briz oubien detrir le joug lor ou lavi ce matin. Nou met nou debou dan nou plas. Gloire à Dieu. Ou repet apre mwa sa lapriyer la de tou leker. Ou dir, Seigneur, mo remersie twa pou to parol. Mersi pou lonksion ki to finn donn mwa. Seigneur, to lonksion, li detrir le joug lor mo lavi. Mo refiz bann fardo e tou bann lesklavaz. Mo enn kikenn libere dan le nom de Jésus. Seigneur, mo pa pou les to prezans diminie dan mo lavi. Okontrer, mo pou renouvel mwa dan to prezans, dan to lonksion. Lonksion, li pou kontign wind mo bouklie. Mo napa pou tonbe. Mo pou kontign Amenn mo lamars de lafwa e nanye napa pou aret mwa. O nom de Zezi, mo pou marse e mo pa pou arete. Mo pou galoupe e mo napa pou fatige. Parski Lesegner, li renouvel mo lafors. Mersi Segner. Mo rann twa gras, to finn donn mwa to Lespri Sin. Mersi Sintespri, to rann temwagnaz dan mo leker ki mo enn anfan de Die. To delivre mwa lemesaz ki mo enn anfan de Die, mo enn kikenn geri, mo ena drwa pou et delivre, pou prospere a tou egar. Mo enn bienneme di Segner. Mersi, Gran Sintespri. To napa amenn mwa dan lesklavaz, to pa amenn mwa pou viv dan lakrint, to opoz a tout sort desklavaz e to rann mwa lib, to rann temwagnaz dan mo leker e to fer mwa kriye, Abba, Papa. Mersi Segner, mersi Zezi. Amen. Mizisien, koral, zot vinn par devan, nou pou sante, nou pou glorifie Lesegner. Les nou glorifie Lesegner. Glorifie Lesegner pa vedir nou pe al ver lafin, me la nou pe donn Bondie mersi Segner. La, kwaki kan nou ekout laparol de Die, Bondie li konfirm so parol dan nou lavi pandan ki nou pe ekoute. Ena boukou dimoun, pandan ki zot pe ekoute, Bondie rann zot lib. Dakor? Me gloire à Dieu, mersi Segner, enn plis. Nou dir, Segner, ki seki mo'nn tande, li arive dan mo lavi, li manifeste dan mo lavi. E nou glorifie Lesegner. Mersi Segner. Nou donn Bondie laglwar. Alelouya. Gloire à Jésus. Sintespri, ranpli mo lavi. Nou pou rechant sa kantik la. Alelouya. Les nou chant li kouma enn lapriyer. Mo bann frer, mo bann ser. Mersi Segner. Sintespri, ranpli mo lavi. Sintespri, diriz mo lavi. Mo bizin to prezans, samem ki mo lafors. Sintespri, oh wi, ranpli mo lavi. Sintespri, Sintespri, oh wi, Segner, ranpli mo lavi. Soufle lor nou lavi, Gran Sintespri. Sintespri, ranpli bann plas vid. Diriz mo lavi. Tous nou, Segner. Mo bizin to prezans, samem ki mo lafors. Sintespri, ranpli mo lavi. Sintespri, Sintespri, oh wi, ranpli mo lavi. Oh wi. Sintespri, diriz mo lavi. Mo bizin to prezans, samem ki mo lafors. Sintespri, ranpli mo lavi. Sintespri, Sintespri, ranpli mo lavi. Oh wi. Sintespri, diriz mo lavi. Mo bizin to prezans, samem ki mo lafors. Sintespri, oh wi, ranpli mo lavi. Sintespri, Sintespri, ranpli mo lavi. Sintespri, oh wi, diriz mo lavi. Mo bizin to prezans, samem ki mo lafors. Sintespri, oh wi, ranpli mo lavi. Sintespri, ranpli mo lavi. Sintespri, ranpli mo lavi. Nou elev nou lavwa, nou ador Lesegner. Shalabakanda la brande kondorobo sala. Nou parl an lang, nou ador le Seigneur. Chantez sous l'inspiration du Saint-Esprit. Alléluia. Avek enn leker rekonesan, adorons le Seigneur. Merci Jésus, alléluia. Shalabatande lebelendo lobo swalabatanda labrande. Irana masande lebekendo lobo shalabatanda. Yanda laba solobo kondo lobo shalabatande. Merci Seigneur. L'onction, li enlève le fardeau. L'onction, li détruit le joug. Merci Seigneur. Alléluia, alléluia, alléluia. La liberté par l'Esprit de Dieu. Yalabakanda labaya. Solobokondo lobo shalabakanda. Ouver ou labous. Napa res labous ferme dan la présence de Dieu. Ouver ou labous, ouver ou leker. Chante à Dieu. Glorifie le Seigneur. Alléluia. Napa gete kisannla ki akote de ou. Fixe ou regar lor le Seigneur. Adore-li. Glorifie, glorifie le Seigneur. Alléluia, Jésus. To bon, Seigneur. To bon, Jésus. Alléluia. Parl an lang, glorifie le Seigneur. Exprime ou dan la présence de Dieu. Dir Zezi ou kontan li. Alléluia. Dir li ou bizin li. Yalabakanda labrande kandolobo salabakanda. Lebele kondolobo shalabakanda. La condamnation est enlevée. Au nom de Jésus. Alléluia. Randa labakanda labasanda. L'accusation, l'accusateur vient d'être vaincu. Radabakandolobo swalabakanda. Par le sang de Jésus. Alléluia. Nous t'adorons, Seigneur. Nous t'adorons, Jésus. Merci, Seigneur. Alléluia. De l'onction, Seigneur, de puissance. Alléluia, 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 alléluia. Merci, Seigneur. Merci, Jésus. La gloire, l'honneur, la puissance à toi. Merci, Seigneur. Dieu peut guérir certaines personnes dans la salle. Alléluia. Mandolobo salabrande kanda la brede bekendo shalabakanda la brede bekenda. La guérison peut manifester. Alléluia. Randolobo kontolobo swalabakande le brede bekenda. Shalabakanda. Le Saint-Esprit amenn nou pou viv de plein droit dans la famille de Dieu, comme un enfant de Dieu. Alléluia, alléluia, alléluia. Alléluia, alléluia, alléluia. Alléluia, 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 Jésus. Merci Seigneur. Shalabakanda la brande kondolo brande salabakanda. Merci Jésus. Seigneur, kan to get o fon mo leker, to kone komie mo kontan twa. Les nou kontign sante, nou glorifie le Seigneur. Le Saint-Esprit, gloire à Dieu, pe rann temwagnaz dan mo leker, ki ena plizier ki finn et geri. Ou'nn vini avek douler dan ou lekor. Ou'nn vini avek douler lor ou zepol. Ou'nn vini avek douler dan ou lestoma. Ou'nn vini avek douler dan ou lagorz. Ou'nn vini avek bann douler lipie. Me Dieu finn geri ou ce matin. Alléluia. Merci Seigneur. E le Seigneur pe fer travay dan bann leker, dan bann lam. Merci Seigneur. Bann tristes, bann fardo, li pe et anleve. Alléluia. Au nom de Jésus. L'inquiétude, la crainte, gloire à Dieu, li pe detrir. Dieu pe tir ou sou sa dominasion la. Merci Seigneur. Seigneur, to get o fon mo leker. To kone komie mo kontan twa. Oui, Seigneur. Parol ale. Wi, Segner, to konn tou. To kone ki mo ena pou dir twa. Ranpli mwa, Segner, ar to lonksion. Oh Zezi, mo le res pli pre de twa. Ranpli mwa. Ranpli mwa, Segner, ar to lonksion. Oh Zezi, mo le res pli pre de twa. Segner, Segner, to get ofon mo leker. To kone konbien mo kontan twa. Parol pankor ariv lor mo lalev. To kone ki mo ena pou dir twa. Ranpli mwa, Segner, ar to lonksion. Oh Zezi, mo le res pli pre de twa. Ranpli mwa. Ranpli mwa, Segner, ar to lonksion. Oh Zezi, mo le res pli pre de twa. Segner, Segner, to get ofon mo leker. Les sa fardo la ale. Les sa lamertim la ki to leker ale. Konbien mo kontan twa. Les sa traka la detase avek ou ale. Parol pankor ariv lor mo lalev. To kone ki mo ena pou dir twa. Oh wi. Ranpli mwa, Segner, ar to lonksion. Oh Zezi, mo le res pli pre de twa. Ranpli, ranpli, ranpli. Ranpli mwa, Segner, ar to lonksion. Oh Zezi, mo le res pli pre de twa. Segner, Segner, to get ofon mo leker. To kone konbien mo kontan twa. Parol pankor ariv lor mo lalev. To kone ki mo ena pou dir twa. Ranpli mwa, Segner, ar to lonksion. Oh Zezi, mo le res pli pre de twa. C'est le désir de nos leker. Ranpli mwa, c'est nou lapriyer, ar to lonksion. Oh Zezi, mo le res pli pre de twa. Ranpli mwa, ranpli mwa. Ranpli mwa, Segner, ar to lonksion. Oh Zezi, mo le res pli pre de twa. De tou nou leker, nou dir ali, ranpli mwa. Ranpli mwa, c'est le désir de nou leker. C'est nou lapriyer. Alelouya. Oh Zezi, mo le res pli pre de twa. Oh, ranpli, ranpli. Ranpli mwa, Segner. Ranpli bann plas vid. Ranpli bann plas vid dan bann leker, Segner. Mo le res pli pre de twa. Ranpli mwa, Segner. Ouver ou leker. Chante, alelouya, avek enn dezir ki Bondie anvi ranpli ou. Pre de twa, ranpli mwa, Segner. Ranpli mwa, Segner, ar to lonksion. Oh Zezi. Mo le res pli pre de twa. Ankor enn fwa, nou dir ali, Mersi. Mersi. Mersi, Papa. Aleluya, Zezi. Aleluya, Segner. Gloire à toi, gloire à toi, gloire à toi.